Yükünden idi ve kerdanında esfer olan suf sali var idi. Ve bay saadetlerinde sarı çizmeleri var idi. Ve ser saadetlerinde destari üzere bu mensuvan sokulmuş idi: Ba'de selam sağ canibinde hakire fazır idüp ablerin yedimanlarıyla zanuvi şerifine uğrup ikamet eylediler. Heman hakir Sa'din Ebi Vekkas Hazretlerinin tatmi üzere derhal mefsam sekahede Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ali Muhammed ve sellim aleyhi deyü tekbir idüp ikamet eyledim. Hazreti dahi makamı sekahede suhbet hazin ile Kahtiye Safi telavet idüp Sem surede ve Heba el devar Selimat namel ibade ane olup teşrih. Ya bir insan işte işini severek yapmadığı zaman böyle şeyler çıkıyor ya. Bunu kendi yapmasın daha iyi. Yefti telavat idüp cümle-i cemaat samiin uluf ceziret imamet itti. Ba'de selam hafir ayete ekresi okuyup Belal secanallah hakire elhamdülillah melal Allah ekber deyüp müezzinlik ad meşhade olup tada bir tevhid sebhabi olmasıdır ki aşk elhi ile mest ve medhus olup küya hevadan bidar itim. Hülasa-i menam Sa'd bin Abi Vakkas. talimiyle idayı hidmet idüp Hazreti Risaleti aleyhisselam muharebede sureti mahruk ile azil makamında bir şezife ve 300 yürü idahai tesirallah ve sure-i Muazzeteni tilavet buyurup helal Fatiha deyüp Hazret'e merhabadan iğa üzere teverrüken heman Sa'd bin Ebi Vakkas Hazretleri desminde yaşup hazur Hazreti keşür aşık saadetin ve emati mükamın evliya kulun sefaatın rica ider deyup Hazreti kötürüp marek dest şeriflerinin bus ile dince yeyna alved olup mübarek dest şerifine küsta hase-i leb ursep mehabbetinden yetağat ba ya Resulallah diyecek mahalde heman saçahet ya Resulallah dimişim. Hazreti tebessüm buyurup şefaati ve seyahati ve ziyareti Allah'ım yessir bil sıhhat ve selamet deyü Fatihe buyurdular. Cümle sahabe kiram Fatiha tilavet idüp cümle-i henamer mahalin dest şerifleri bus iderdim ve her birinin hayır dualarını alıp giderdim. Kimsenin dest şerifi mesk ve kimi anber ve kimi sünbül ve kimi reyhan ve kimi karanfil, kimi kokar idi. Ama bizzat raihe-i Hazreti Resul aleyhisselam zarefan ve virt handan gibi kokar idi. ve mübarek sağit seryiğleri buz idigde küya penah menal kimsesiz, kemiksiz betsetmeleriv idi, ama sair itbiyanın dest şerifleri gavin kibi şem olunur idi. Hazreti Ebubekir Es-Sıddık radıyallahu anh'ın desti meşrifi misk gibi ve Hazreti Ömer'in anber ve Hazreti Osman'ın bengata ve Hazreti Ali'nin yasemin gibi kokardı. Ama Hasan karanfil ve İmam Hüseyin virt ebyed gibi kokar idi. Radıyallahu anh teala aleyhim ecmain. Bu hal üzere cemi hazirin dest şeriflerin büs idip yine Hazreti Risalet aleyhisselam bu Fatiha deyip cümle ashab-ı kiramın sevat ile sebi Almani telavet idip heman Hazreti Risalet aleyhisselam mihraptan "Esselamu aleyküm ya ehvani" deyip cemaatten teşze ravan üstçe cümle sahabe-i kiram hakire günakün hayır muamele ittiler ve cemaatten hakip götürdüler. Hemsin Sa'd bin Ebi Vakkas Hazretleri Belet'ten Seb'i Dağ'ın çıkarıp hakrin bileti kuşadıp tekbir idip buri sehim ve kavs ile gaza ile Allah'ın Cel ve Ala hıfz-ı emanında ol ve mezde olsun sana bu mecliste nakdur, ne kadar, nakdur ervah ile görüşüp dest şeriflerin buş ittiğine cümle seni ziyaret itmek mübessir olup seyyah alim ve garibini Adem olursan ama keset ve kezarayetdikân memalik-i mahrusaları ve kala-i beled el-mer'i ve abar acaipleri ve tardeyarek memedvehat, senayiat ve mekulat meşhur ve batilerini ve arz beldelerini ve tul niharlerini terih yer idüp bir itari gayribe ile ve benim selahın amel idüp dünya ve ahiret ve alama ul tarik hafiyelden kavme